Lewys Jones ydw i. Dwi'n artist o Wrexham. Dwi'n gwneud celf perfformiad a dweud barn fi. Dwi wedi bod yn artist am gyd o fy mywyd. Dwi'n dim ond yn gofio wneud lluniau a darlunio trwy'r amser. Yn enfeng, roedd Salvador Dali yn ysbrydoliaeth fawr arno waith fi yn dysgu fi sut i darlunio be ydych chi'n weld yn gyntaf a wedyn be ydych chi'n feddwl. Dwi wedi bod yn astudio yma yn Prifysgol Glyndŵr am 4 blynedd. Ar ôl dod yma, rwy'n dysgu i wneud celf sy'n dweud beth dwi'n meddwl. Yn y gwaith yma, mae'r neges yn amlwg. Dwi eisiau siarad amdan gwleidyddiaeth. Dwi eisiau cymdeithas i cymryd gwleidyddiaeth i fod yn rhywbeth bersonol iddyn nhw a ddylai pawb cynnwys gwleidyddiaeth yn eu bywyd. Dwi'n hoff o propaganda imagery a dwi'n hoff iawn o'r llun System of a Down ar ei album gyntaf efo llaw agored oherwydd mae pobl yn meddwl am revolution efo fist a maen nhw'n dweud fod efo llaw agored gallwch chi wneud rhywbeth, gallwch chi cyfarfod rhywun a gallwch chi garu. Ond hefo llaw dyn sydd image mae pobl yn meddwl efo rebellion, gallwch chi dim ond rhyfela, gallwch chi dim ond taro. I mi, mae hwn yn bwysig iawn. Rhaid wneud i bobl feddwl. Rhaid i gelf cael bwrpas. Rhaid i gelf dweud rhywbeth yn bwysig. Rhaid iddo fo fod yn bwysig. A rhaid i gelf bod am pobl. Dwi wedi defnyddio fy hun i wneud mwgwd wahanol. Dwi wedi defnyddio fy hun yn perfformiadau. Ac yn fwy diweddar, dwi wedi bod yn defnyddio fy hun fel perfformiad o ritual. Wrth i troio, mae'n edrych yn religious, a dwi ddim yn person religious, felly dwi ddim yn hoffi defnyddio fo. Dwi'n meddwl fod yn bwysig i darganfod sut mae'n teimlo i fod y gwaith. Dim just edrych ar bethau, ond i cyffwrdd nhw ac i clywed nhw ac i aroglu nhw. Weithiau ydych chi'n cael fel edrych a pobl yn meddwl be mae'r weirdo yma'n wneud ar y stryd yn fel preaching ar corner. Dwi'n hoffi meddwl fod o'n helpu pobl meddwl am syniadau arall a sut maen nhw'n gweld byd pob dydd nhw. Dwi'n rhoi gwaith fi ar y we, ond tudalen Facebook sydd genddo ar y funud, ond yn y dyfodol dwi'n gobeithio gael wef am fy hun.